Menutup lebih dari 70% permukaan bumi, perairan memegang peranan penting dalam menopang peradaban manusia. Namun, di balik keagungan dan kelimpahannya, ada beberapa peristiwa tak biasa yang sempat terjadi di perairan. Nah, di video kali ini, Mimin akan ngebahas 20 peristiwa tak biasa di perairan yang terekam kamera. Daripada penasaran, yuk langsung aja kita bahas. Saat asik mancing di tepi sungai, pemuda asal Indonesia nyaris disambar oleh buaya besar yang muncul tiba-tiba. Mungkin dimangsa oleh predator, seekor ikan malah masih hidup dan tetap berenang dengan tubuh tidak utuh. Ketika mancing di area danau, dua orang pria sampai ketakutan saat merekam sambaran petir di dekat mereka. Lá, ó. Não desce. Tá caindo lá, ó. Gente, olha lá, gente, ó. Fecha aí, não fecha? Ganhou pra cá. Equilibra aí o balanço aí, ó. Equilibra ela aí, ó. Pemancing di Brasil malah tersedot oleh lubang besar yang muncul di tengah danau. Dalam rekaman video, para pemancing sampai panik saat perahu mereka tersedot lubang besar itu. Untung aja, mereka berhasil selamat setelah menahan perahunya dengan kayu. Get closer. You gotta get up there closer. Turn that way a little bit. He's hub on its head. Oh, he's getting scared. Oh. Niatnya mancing di sungai. Sepasang suami istri malah melihat seekor beruang yang kepalanya nyangkut pada toples plastik. Melihat peristiwa tak biasa itu, mereka berusaha menolong dan lepasin toples plastik di kepala beruang itu. Gotcha. Yeah, go. We saved our little bear. Para turis di Bali sampai panik saat disapu ombak mengerikan di area pantai. Oke. Come. Suan. तक जमीन किस तरह उठने लग रही भाई ये देखो भाई जमीन उठने लग रही है अपने आप ये देखो भाई नया तजुर्बा जमीन का अपने आप नया तजुर्बा मेरे भाई देख बार जब पीछे हो लेकर Warga di wilayah India sampai geger saat merekam tanah di dasar sungai yang terangkat secara misterius. Sontak aja, warga yang ada di tepi sungai sampai heboh saat melihat peristiwa aneh itu. ऊपर बैठ कर चला मेरे भाई ये तो उठली यारी बाग का देखियो बैठना के देखे बैठना रे अरे बैठना रे देखे उठ गया और भी एला नुम्मा जो भाई फोन ना कर देखो मेरे भाई देख पानी पड़ेगा भाई नीचे इसके मान देख धरती पटल है देख कमाल है देख कितना पटल भाई अपने आप ही जमीन उठना रही पता नहीं भोलेनाथ ने क्या कर दिया जमीन ये तो बोले पर जान दे तो नहीं उठावेगा ओए आगे लग देख आगे लग भी देख सकते हो भाई पूरा उठा दिया वो सुपर मान के ना लगाई इसके पासी की जीर लाग गई इसकी जीरी बच जाएगी बाकी तो रह जाएंगे डाल तो डाली डोल तुम्हारी ऊपर ऊपर है
पानी देख वो देखे किस तरह पानी जान लग रहा है भीतर देखो वो देख मेरे भाई पानी देख किस तरह जान रहा Warga di wilayah Jamaika sampai geger saat melihat proses penangkapan buaya besar di sungai dekat jembatan. Namun sayangnya, buaya besar itu tampak mengamuk dan berhasil melepaskan diri dari jeratan warga. Beberapa pemuda di wilayah Riau malah nekat merekam amukan ombak Bono yang mengerikan dari jarak dekat. Warga di wilayah Louisiana, Amerika, malah temukan seekor sapi hidup yang nyangkut di pohon area sungai. Menurut dugaan, mungkin sapi itu disapu banjir besar hingga nyangkut pohon di area sungai. Warga di wilayah Afrika sampai heboh saat merekam munculnya pusaran air di area sungai. Dalam video yang beredar, berbagai benda di area sungai sampai tersedot oleh pusaran tersebut. Ketika menelusuri kawasan sungai di Florida, warga di perahu sampai ketakutan saat melihat sambaran petir mengerikan. Layaknya bayangan hitam, pengunjung pantai sampai kaget melihat jutaan ikan yang muncul bersamaan di area pantai. Para penumpang kapal di Argentina sampai heboh saat merekam gunung es raksasa yang terbalik di lautan. Ketika naik perahu, para turis di Cina sampai takjub melihat pertemuan air laut dan air tawar.